King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Pagpanapun pu kekatamu ngan. Para karing kapasalamatan ding makatuki kambe ding karelang pamilya. Narding and Trising Bautista, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Peter and Nena Kayanan, Tobal and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Roque Gomez family, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Romualdo Regala, Kenneth and Annie Tumbukon, Cherry and Jonel Dakutanan, Jimmy Dizon, Felix and Ellie Dizon, Yoli Churubuku, Feli Hiyamizu, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Constantine and Blesilda Abmirmar, Angelo Halador, Pablo and Reynaldo Giao, Manlutak and Roque family, Maria Teresa and Jomar Kiambao, Adolfo Garcia. Para king makapasubling kayadwanan da ri Ashley Shia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Fatima Judith Ocampo, Pilar Ocampo, Ligaya Deirit, Boy and Eming Daag, Nel and Arlene, Ferdy Nuki, Paul Wadman, Boyet Roderick, and Rexen David, Orlando Colala, Francis Salonga, Randy Sanchez, George David, Gareth Ann Ocampo, Oneal Ocampo, Stephen Marin Ebuen, Mia Gacela Cortez, Paul Vincent, David Louis Martin, Redford and Janice David, Eric and Joy Carlos, JR and Jason Chua, Arlene and Nelso David, Alma and James San Antonio, Jun Carlo Oseco, Claire Cassandra Mahia, Mariposa Mahia, Mary Chloe Mahia, Fiches Ocampo, Ronilo Bisda, Shererina Ramirez, Al and Lisel Bitug, Con and Nelso Palbo Jr., Edgar and Reina Palbo, Joshua Salm and Colleen Salm Palbo, Titus and Ana Marie Palbo, Norma Palbo, Palma family, Ruth Ann Inco, Jennifer Kalilong, Lala Guevara, Alfred Jr. and John Alfred Kayanan, Janus Richard Cancio Jr. and Jonah Cancio, Laksamana family, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Marino and Nancy Mañalac, Leslie and Narciso Mañalac, Emiliano Taruk, Clarita Mañalac, Jim and Dempsey Jamson, Rolando and Catherine Sebastian, Arlene Claire, Neil Joshua, Franz Aldrin, and Nina Ariana Sebastian, George and Pat Torres, Joseph, Mary Hazel, and Valentino Joseph, Emilu and Ethan Digiacomo, Mike and Melody Yung, Benedict and Arlene Tua, Adin Vien, Alia Briela Tua, Alvin David, Kervin and Ana Marie Ducos, Anay Claire Ducos, Adriano and Christina David. Para king malagwa rang kapaldanan di Helen Romero, Domingo Sharon, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Purigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Obstain, Leonila Wenceslao, Wenceslay, Gregornia May City, Heidi Robinson, Kate Villa, Juanito Mañalac, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ervin John Musingi, Joseph Gosum, Ben and Victor Lagman, Mika David, Lucina Taruk, Luz Culala, Jerry Inco, Estrella Soriano, Danilo Dizon, Apung Ustag Wanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Behata Caninero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Oscar and Edwin David, Alvin Sharon, Marilu Sibug, Tenyang Aquino, Elvira Dinochan, Ricky Lusung, Ireneo Canlas, Eufrancia Aquino, Felix Dizon, Gloria Dizon, Pauline David, Juliet David, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Andrea David, Glenda Villar, Edwin Calma, Francis Minerva, Valentina and Gilbert Kiambao, Angelina Nicolas. Para karing meangu bie tamung kapatad, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriena, Abling, Victoria, Teofila, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celidonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Abelardo and Rolando, Ramon Ricafort, Eleanor, Saji, Edwin, Romeo, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Raylene, Rogie, Rodrigo, Marita, Santiago, Mario, Angelina, Ernesto, Reynaldo, Marcial, Felisa, Romer, Dolores, Cesar, Alvina, Camilla, Angel Lubri, Julius Cesar, Benita, Pacifico, Cherry, Alice, Elena, Reynaldo, Ronel, Lucila, Rapi, Felisa, Eduardo, Edilberto, Faustino, Pasencia, Rafael, Teodoro, Abel Senior and Junior, Narciso, Iluminada, Ernesto, Belen, Antonio, Florentino, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctora Benvenido, Loreta, Melanio, Felicidad, Medalia, Amilcar, Rene, Angel, Amparo, Doming, Dinga, Dolor, Eddie, Ernesto, Alfonso, 40 days, Simeon, Maria, Robert, Andrew, Gregoria, Francisca, Eustaquia, Eustaquio, Elena, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, Zavuna, Mariano, Damaso, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilario, Cristina, Roberto, Nonelon, Mendoza, Santiago Senior, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan na saguli ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ning panalangin nang Jesus, ing kanuanan a mipangaku karing ala nang aliwang panaligan, nune mu ing Dios, yatad na ke sana king pibandian ning kayarian mu karin banua. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ala kung matulid magmaragul, lipat na ning panaral ke ing mayap a balita. Makautus kanaku ing manaral. Makalunus ku nung e ke ipanaral ing mayap a balita. Nung depatan ku ing obra ku king sarili kung kaburian, atin kung asahan a mibayaran ku antimong katungkulan. Uling peniwala na kanaku ning Dios iting obra. Uli na niti, nanung ablas ing panayan ku? Alang aliwa, nune ing makapanaral ku king mayap a balita alang bayad, at e manaya king katuliran ku king obra ku para king ebanghelyu. Tau kung timawa, e na ku alipan ning ninuman. Dapot gagawan keng alipan da ring sabla ing sarili ku, ban makayagyag kung dakal a tau para kang Kristo. Karing mayna king kasalpantayanan, meging mayna kung kalupa ra, ban ayagyag ku la. Inya karing sablang bage meging atin ku karing sablang tau, ban ayagyag ku la ring mapilan king makananu pa mang paralan. Daraptan ku iti uli na ning ebanghelyu, ba kung mirakayanan king kanuanan na. Tune balu yu king ding makiligligan king karera, kayabe la ngan pupulai. Dapot metung ya mu karela ing manyambut king premyu. Uli na niti, mulayi kayu king anggang agyu yu, ban kamtan ye ing premyu. Ing balang magsane makilaban king ligligan, maigpit nang didisiplinahan ing keyang sarili king sablang bage. Daraptan na iti, ban miputungan yang koronang e manatili. Dapot daraptan tamu iti, ban miputungan tamu king koronang manatili kapilanman. Inya pupulayi kung matulid papunta king angganan a pakirasan. Iti ya ing sangkan nung bakit e ku tutumbuk king angin. Pasakitan ke ing katawan ku king tumbuk, at pailalam ke ing ganap a pamangawat, magkang kaybat keng menaral karing aliwa, aku mismu misakwil ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu, pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Ulitan taya pu. Pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Sabik ya at mau, o Ginu, ing kekang talasuyu. A miras kilub ning bale mu, daralit yang matula ing mabilug kung pangatau para king Dios a mabie. Pakibat pu. Pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Agyang ding denas king templu mu atin lang sale, at ing sibad atin yang bale. Malutub na daragul la lele ning kekang altar, o Ginung mayupayang tutu, o Ari ko at Dios ko. Pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Mapalad la retang king bale mu manuknangan, keka daralit lang kapurian a alang kawakasan. Mapalad da retang manalig king kekang sikanan, kabang susulung la lalu lang sisikan. Pakibat pu. Pakamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Ing Ginung Dios yang kekatamung kalasag at aring marangal. Pagkamalan na katamung ganaka, ala yang pagkait a bage mayap karetang lalakad king keyang daklat. Pakibat pu. Pagkamalan ke ing templu mu, o Ginung mayupayang tutu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selitan ya naman Jesus iting talimhaga karing kayang alagad, ngana, E ne ataid ning bulag ing kalupa nang bulag. Nung tayran ne, pareu lang manabu king kulkul. Alang estudyante a maygit king kayang maestro, dapot nung ing estudyante ayari na na ing kayang pamagaral, maging kalupa ne mu ning kayang maestro. Bakit apapansingan me ing puling king mata na ning kekang kapatad, at e mu ne man apapansin ing trosung atyu king sarili mung mata? Makananu mung sabian king kekang kapatad, "Kapatad, paburen mung idayu ke ing kekang puling," ngening e me akakit ing trosung atyu king mata mu? Hipokrita, ilako me pa ing trosung atyu king mata mu, at kanita masala meng akit at alako ing puling king mata na ning kapatad mu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Atin ku pung babasan metung libru ngeni. Ing pamagbat na, When Breath Becomes Air. Potang ing pangisnawa mu, maging yang hangin. E ku pa pu balu makanyan ya pamagat, uling e ke pa pu ayari itang libru. Metung ya pang makabang chapter ing ayari ku. Kuwentu ne pu ning metung a magaling at mayap a doktor. Mi-graduate ya king maragul a university at ngeni magobra ya king maragul a hospital karin king States. At ne kayanakan, 39 years old ya pa. Talagang magaling yang neurosurgeon. Apapansin na ining mengalabasan a aldo, parati yang masakit gulut. Balu neng uluan ing sarili na, balu na nanung kapanamdaman na, balu na neng kaya, pero tatakut ya. Tatakut ya. Uling balu na, ing sakit na gulut, e ya ordinaryung sakit. Atin yang kanser king gulut. Doktor ya, tatakut yang lawen ne ing sarili na, so nang gewa na, yang dili na dugu, pepa-admit ya keng hospital. Dati ngana, akung papasulud robe karing pasyente ku. Ngeni akung misulud robe king sarili ku. Dati-dati akung lalawe keng pasyente, sabian ku nang kondisyun na. Ngeni makakera ku king kama, panayan keng datang ing doktor ku. Doktor ya, e ne balung uluan ing sarili na. Kalupa na ngening COVID, deng dakal a mituran at mengamate, doktor la. Ing kaya sabian ku king sarili ku, e da kaya balu ing gawan da? O ba't dakal lang mamamate, doktor? Balu da naman nanu ing sakit, o e da balu? Atin ku pung kilalang pari, e na agyung magpatawad. Hanggang yang metua ya, e ne apatawaran ining kapatad nang paring ginawang marok kaya. Tauli na nang punto ning bie na pakisabian mi ya, "Among, e ye pakisabian i kai, matua na kayu, malapit na kong mate." Ngana, anggang itali mu ke siguru ikeng adua king metung a kama, e ke pa rin pakisabian. Pari ya yan, e na balu ing importansya ning pamamatawad. Makanyan mu naman, atin ko sigurung kilalang mestra, magaling a mestra, ining metung nang anak, e ne apuersan mag-aral. So, e ya megaral ing metung nang anak. Ini nga manuan siguru ning ebanghelyu. Bayu me uluan ing kapara mung tau, uluan me pa ing sarili mu. Pero ngaku pin pu, rening alimbawang binye ku, maralas, e taya balung uluan ing sarili tamu. E me agamus ing sarili mung gulut, pagamus ka pa karing aliwa. Nanu ing tuturu na ning Ginu kaniting ebanghelyu? Yaku maniwala ku pu, metung ya ing mensahe na ning Ginu. Manibat anyang dintang ya, mibait ya anting metung a pulubi, king metung a sabsaban, angga nyang mebie yang alang tuknangan, angga nyang mete ya king krus. Maniwala ku, metung mu ing tuturu na ning Ginu. Kababan. Kababan. Ing sagut karing dakal a kutang, karing dakal a problema, karing dakal a pisasabian keti king bie. Malutas mu king metung a sistema nung atin kang kababan. Doktor ka, e me aulu ing sarili mu, Dapat magpakumbaba ka. Aminan king sarili mu, e me agyung uluan ing sarili mu. Kalupa na pu nitang librung babasan ku, bandang tauli, migpakumbaba ya dugu. Linub ya keng hospital, pepatratu ya anting pasyente, kelinwa na na doktor ya. Aya pu, kababan, dakal a problema keti king bie, magumpisa king ketasan. Anya ing Ginu, anggang e magsalita, keng bie pepakit na, keng estilo na, karing salita na, karing amanu na, karing eganaganang gagawa na. Anggang yang mibait yang mitmung kababan king metung a sabsaban, mete yang mitmung kababan, inos no bitis ding alagad na, mipaku ya king krus king mitmung kababan. Ini mu ing tuturu na kekatamu. Nung itamu ngan, agyu tamung pagaralan, panikwanan, ibili ing sarili tamu king kababan. Agyu tayang uluan ing sarili tamu. Atin kung kakaluguran, metung a barangay captain, ketang dati ku pung sasakupan kanita. Ing sinabi kanini kanaku, ngana, "Amo," ngana, "lon meng danum, lon meng danum, anggang nang gawan mu, mulai at mulai king lugar a mababa. Munta ya't munta, gampigilan me. Munta ya't munta, magus ya't magus king lugar a mababa." Makanyan mu naman ing grasya na ning Dios. Munta ya't munta, mulai ya't mulai, king metung a taung mitmung kababan. Amen. Manalangin ta pu ngeni king Ginu, king mitmung kababan, para karing sabla tamung intention, para karing sarili tamu. Ban kanita akit tamu, panamdaman tamu, ing tune kababan a panagkat na ning Ginu kekatamu. Panalangin ta la pu, lalung-lalu na ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Joel ampo i Fe Tubig, ring kapatad tamung mag-birthday, Richard Torres, Diane De Leon, Paula Jade Pamintuan, Mary Joy Dabu, Miraflor Navarro, Jason Narido, Brian Ocampo, para pu karing intensyon nang Marita Paule, at para king kapaldanan da ring kapatad tamung masakit, i Jay Pionela, Linda Sanchez, ampo i Edwin Calma. At para pu karing kaladua ri Ramiro Gintu, Among Rusty, ngeni pung 9 days na, i Kerubin ampo i Maria Cuevas. Ipanalangin ta lang tahimik king Dios a Ibpa tamu. O Dios a Ibpa mi, e mu ke tuturu king kababan, nune saupan mu kaming panamdaman mi ya king pusu mi, ibili mi ya king bie mi, ing tune kabaldugan, ing maging malati, maging mababa, maging simple at ordinaryong taung kalupa mu, anyang mebie ka keti sulip. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, iti sanang tinape at alak a binie mu kekami para king pamangan mi keti king yatu, ya sana ing maging sakramentu na ning bieng alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King lugud keka yang lelangan ing tau, at anyang maintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang ya, datang ya, at datang ya pa. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Isuli anti banua, ipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kakabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man sana espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Mapilan pu pung kapabaluan, pasalamatan da ko pu keng sipagan yu at e sasawa karing patung-patung tamung novena ining mengalabasan a aldo. Salamat pu kekayu keng sipagan yu, keng katapatan yu king kekatamung kasalpantayanan. Aku pu, mapapagal na ku. Pero anggang makanyan, bukas na naman pu, umpisan ta na ne naman ing novena. Bukas, mumunang aldo ning novena para king Mater Dolorosa. Para king, ya, ing malungkut nang imahen ning Indung Birhen Maria, September 15 pu ing kafiesta na ning Mater Dolorosa. So, ing misa tamu, ya naman, 5:30 ning gatpanapun, bukas ampon Domingo. Kaybat keng Lunes pu, atin tang misa, 5:30 ning gatpanapun. Martis, ing kafiesta na ning Mater Dolorosa, 5:30 ning gatpanapun. Kaybat na pu nita, mibalik ta na ketang dati tamung schedule, Miyerkules ampon Biyernes, 5:30 ning gatpanapun. Martis ampong Huwebes, alas 6 ning abak. Ating tutuki na naman novena kanyan, keng September 28, kafiesta na pung San Lorenzo Ruiz, Triduum ya mu pu ini, atlung aldo, ampo ing kadua nang fiesta ning San Miguel, September 29, atin mu rin pung Triduum para kareting aldong areti. At sana e la rin sasawa ring kekatamung media group na live broadcast la rin ning novena tamu pu. Okay, so deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. So, e pu kalinwan bukas, magumpisa ing novena king Mater Dolorosa, Sabadu, Domingo, Lunes, atin misa, Martes, ing kayang kafiesta. Talakad ta pu. At nga tamung maus king Indu tamu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.